le coola. Mumhan. Díomh chuir agus fáilteamh stachan sa go trolaí go Páirc Aibhistín de Staic do chluiche Leathcheannais Peile Mionúr na mún dom bliain fethe agus cé cheapacha gur bé an chuigúláidíag do míonálaigh go machchan chluiche sa túl gandát an bóiteoirí don chluiche sa beisiad san áíochant le limonach nócúnta an chláir beag an chluiche san siúl amáireach ar a seachtachlog ach gandát tuairmid trach íoch an tapig ar na fórnan sus tas nómid le for na háite Ciarraí go leor taí go san ar fuad na Páirc fad bí faramachan san difir a hocht ó sin mansel captain na fórne sé siúd an 10 milliúr a bhí ar a banéal an Éiric gandát for an ghaileh an ceanna sára sa chluiche Leathcheannais na héireann. Sa bháide mar sin de Ciarraí trónóna tá Seán Broderick fearmistéala Craolí an lína lán chúl Cian ó Donoghue Joey Nagel agus Darragh Callaghan agus an lína lechúl Paddy O'Leary Armin Heinrich agus Conor Horan ó Chumann Aibhistín de Staic. A lár Páirc mar luas sa sun tá ó sin mansel agus is cuma nó mánaíocht nó Peile a bhín sé siúd a gimmert tá sé nótála gan dásport is be sé siúd an san i damta fear Crisláán i ggéire Cailán ó Conall. An lína lethasach Keith Evans, William Shine agus Tomás O'Donnell agus an tí lína lántasach dus na Ciarraí trónóna Cian McMahon, Arno Shea agus Rory Burns. Ní lecha mí róir a bháin fáca ón banéal a bhuaig Craobh na héireann an Éiric ar fearn fé seachtaíag Corcaigh sé siúd ó Nash captain na fórne fear Douglas gandát. Sa bháid a roimh mar sin dod na Corcaigh be Callum Dungan agus bismí tapaige san mar go bhfuil árán na bhíon á chasan sáistigh acu. Jazz mar ví rán sun raimi tíd for an Corcaigh go tapig sa bháide dó suntá Callum Dungan an lína lán chúl Fergal Walsh, Liam McCarthy, Dara Murray an lína lechúl Richard O'Sullivan, Tommy Walsh agus Sean Brady a lár Páirc captain na fórne ó Nash agus Shane Kingston gandát a bhí I gimmert leis na hamána des Airns Catte an lína lehasach Fintan Finner, Colin Walsh Farrell a bhí gimmert le hamána Corcaigh des Airns Catte agus Liam O'Connell agus an lína lán chúl bí faramachta Hugh O'Connor has sé brealtar na pointí raimsú be sé siú de Sunnastig a downta Conor Hanlon agus Sean Walsh agus sé fear cúnta an chláir Chris Maguire a bheith a bhail na fadóige an saistig a Páirc Aibhistín de Staic na cnéalchan útáil ar fad chun caide ábharín gae is séide an sa mar sé fiochan ar an scáláán tá sé séide ó taobh lábh clé síos go taobh lábh diise an son síos na Páirce agus is tólam go bíad for an Ciarraí a bheith I gimmert leis an gae an sa chiad le mar beisiad son mar sin beisiad son súl le tús splódrach a Ionad don ghlaithe sa scandát ní ra bhis gan éachar an reich na chluichí sa chun cín tá séadú nach sé de céad chiad agus a seachtá hen lá ann ó bhuaig Corcaigh an choran an Éiric gandát an chluiche san huasa Páirc a Chrócaigh a gcuineh an ghaileh agus ná bhreáileo chur leis sin a rísim líana agus an tarnach raibh as a chéile a raimsú a meis adábalta san éanamh nó sig an aimsir dún gandát níl go leor níl annach a tréála déanta ag ceachtadas na fórnasa de bhar na srianta ní raibh an cad san na
co mar sin hamse súla annachhlahan so be an seanna stíl caide súla chluthe oscailte agus an chadsan cateisteach agus siad na Corcaigh is hádul ar an únsaí Shane Kingston an chadsan builteisteach inis gamnis geil siad na Corcaigh hagimmert leis an roiith an so sa chéad leachtaíanta go Mumhan sanna ge Joey Nagel an dain sér glanta ge Joey agus seo chun Ciarraí Éirice agus Joey Nagel gamnis geil fear Aibhistín de Staic leanúnta raig na Ciarraí is siar san chofada le Páirc O'Leary agus sin inis ag Armin Heinrich fear Aibhistín de Staic be Ciarraí breásásta Shellah Chimada gadas agus takamach ón lína lán tasachan san tá Arno sé Calís denta an san Aaron a deir mar sin kick Sarah bheith ann de Ciarraí agus Páirc O'Leary take teasach na sin a hógant agus sin builtinis ag chofada le Conall Horan an san gandát bhí sé sin ar fur an buach a Cornaí Boríon san na manscoil na bráthre Trálaí for an ceannasar gandát ar na brandán cheilárne se chun Ciarraí inis agus bhfuil deiscórálacha san luas a chluthe sin buailte go má sin Harris an trasnán agus is tólan go bé céan Mumhan na fuirí sin fear chrócaigh cheilárne agus sin tús a bhí tastáilte ó Ciarraí fásúla inis go neartó cócht na gaotha mar dúir tuair na heimsire há stoirm chun an áit sa bhfuil timpeall an naíoch nó mar sin le cúnar dé beag deidir leis an chluitheach gandát má bhíon na fórna chom tééis lán amman sa beag an breise an déineomat an taobh agus má bhíon sead chom tééis san beag commórtas cic na pinóis a gin an sa a drálaí agus nadidir an bhaile meis sinna dhiiscin techas tócha go gurch sé leis an drámaíocht cíimiad an san na numacha cos céim an san tócha Arno sé deir réitóir pog sé amach a Corcaigh an san nach léite go Mumhan sanna Páirc O'Leary ar sin builtinis ige chofada le Conall ó Conall fada le Conall Horan golóir an gad feice Conall luas a chluthe machanis go Páirc O'Leary Ciarraí inis dul ar an únsaí agus é sin builta suas agus cíinead réitóir an san go raibh néigeantas tracha ar Janzi William Shine san mar sin kick Sarah le bheith ann de Ciarraí sé Rory Burns ó Ciarraí has imníon a chuid caide leis an sníam agus níla kicsa ró go mar an roiith san in airtú fad san chluthe dul ará agus é sin buailte ach drothíar a cartan san ó Rory Burns mar sin fanan an scór mar a bhí for in the heart to Ciarraí chun cína gcónaí cíimiad inis chuna sa bheith equivalent a lár Páirc an chad san driste síosach nuas sa sin chuig Shane Kingston déanta go maithe Shane pas láimh Craobhacha Corcaigh inis agus Shane Kingston le leanúnta Edisons gan éá leanúnta agus kick san na Staic an son Joe Colin Walsh agus an fear sábalta chaidí gimmert ní leandát faoi sin seolta séar inis ige chofada leis Sean Brady hín se go maithe san Shane Kingston lena chetógaí sin builteisteach ige chofada le Brady gan éana timpeall Brady ach beag locht cosanta Ciarraí breásásta go bhfuil teas na mó sin seolta teas na níos ige chofada le Conall Hanlon a túirt fans beocht leis a dasó cuman na maithe ar sin agus nadidir an gluisin sibh an slúan sa gandát fíor bheogáin tha catteisteach tuis móthir i damta na hena mleor agus na Corcaigh breásásta san agus é chiad scór fachtan san ige Conall Hanlon so Páirc Aibhistín de Staic Ciarraí inis sé teachtamach leis sin Conall Horan sin builteisteach agus sin pas tóiste go Mumhan san agus inis Páirc O'Leary Páirc teabhar leis cadí an se leis a chaidirh so brú a chuir fádaí ach an pas lábh scuitehaige ggé déanta go maithe inis agus Thomas O'Donnell par chu slán géideire siar san go Rory Burns chuir sin kick séir san ar fóríl níos slóthe seo mar tóiste níos ó Ciarraí a bhí dearraigh an deise chrothú agus an deis an crotha an san de Cian Mumhan a cha sin blocáilta síos agus é sin saráideach a gceann báideoir an san Callum Dungan is Corcaigh go teachtamach leis sin is Fergal Walsh
Nehemiróí nimmer bra soccer godís agus Nehemiróí Derek Dolle da híos doch a luas an chléthe samar mar ví rá ní mór an tréáil há déanta gan dát viidir fnachtach lí nuair lelinn an díon glasáileach ní dócha grádarál a bul le na chéile dolamach ar barc mar sin is beag tacticí sóna mi híimiid an sartránóna Fá ven se súl go méid chléthe oscailte gin tééis déómat nó mar sin mar hasan rodí na scór na fórne ar chó scóra sa sin droíocht cartan son agus sin a bhadróes go do chosantóirí Ciarraí canar hóir in inis Ferbhaile chrálaí gimrí nach chud chaide da Aibhistín de Staic. Sa módíach in is áhúsáid go Ciarraí ag sin pass le dear a bh seach sa spás san agus deanta Mumhan san inis go Keith Evans há spás go Keith Evans pass láimh seoltas dachan san go chomhfada le Aaron O'Shea inis is cíile leis a gaiid sa sin fachta go Cian McMahon san huas agus deanta Mumhan san go Cian agus ha dul leis agus ha túirt fan bháide ach sin sár chosantan san agus a deanta Mumhan san go Callum Dungan dear réitóir gur rialan vantáiste á nimmarta go mar sin Míid Sharonson go dtíon kick séach bhí deisiúnta chuir bháid an sanna go Ciarraí a caithfir séúnta thuirt an máideoir Callum Dungan na sanna Staic. Bha fásúil go naimseo Ciarraí scóraigh sa. Agus é sin seolta Harris a trasnáin pointe bhar a dó go Ciarraí. Ach bhí deise chuir bháide ag son go bé William Shine about san a choirí sin Harris a trasnáin. Fra fáinis neart na gaíonn son a gáardach agus deanta go Mumhan son aige captain Corcaigh ó Nash cad é mar gháil hín son aige lár Páirc pas le dear a bhistachan is a gceach deanta go Mumhan son aige Joey Nagel meg Joey ob de selle bhí maidir a chad de Ciarraí níl mar go bhfuil ob na gapal deanta son aige Conall Hanlon chuig slat agus tá amach inis ó bháid de Ciarraí gan dát an gáis san leis na Corcaigh gus mar a bhí rá tá neart na gaíthe gáardach an sa gcónaí iste go drálíí ó Nash inis leis an kicksair. Tenta miróir a bhí ar a banéal an irig ag sa sin buailte amach inis go fintan finnar. Son chomhfada le Liam O'Conall ar Nash go fintan inis bhfuil de scóráil an tá go fintan níl ten sé sér go Conall Hanlon pointe go dtí sa fachta go Conall. Nuna das ó go fuair sé sin seolta amach deis sa go Corcaigh ar faointe ibhar a dó agus é sin seolta Harris a trasnáin sin scóir an scotan san os na Corcaigh iad sanna methe chun cían táistigh inis a barc Aibhistín de Staic. Agus nadidir go bé Sean Brady a heolaí sin Harris a trasnáin cin tóméis sin díobh i gceann cúpla nómat ach an cic amach inis a thugann go Sean Broderick. Chais sin buailte amach ach deanta go maith rísin son agus na Corcaigh gus go ó Nash inis Hugh O'Connor. Passa son agus Calís deanta son i deir réitóir ar ó Nash thug se an chad de Hugh O'Connor fuair se ar Naise agus a stracha chun na talún. Deis is agus na Corcaigh an bearna san na bhíadúach go rá faointe sin buailte go Conall Hanlon an bratbán arda histigh agus na muir cúil agus inis Corcaigh chun cín tí faointe na go dó. Fada hen Sean Broderick about us amach go lár Páirc a Corcaigh éon orgamistear an chaide san sé tunna há an úiseacht Sean Brady inis spás aige Sean pas láimh a tóiste agus seolta go Mumhan san aige cho fada le Richard O'Sullivan. Siarnis go Hugh O'Connor íireacht mór mílte cho Hugh O'Connor agus sin pointe don scon son ag fear á teasna agus inis an bearna san miada amach go rá faointe. Sean Broderick inis agus caiid Ciarraí dúiseachta san timpeall lár na Páirc éon orgamistear an chaid síos. Siad na Corcaigh a hágáilt agus é sin seolta amach an san go Conall hóir nach sé an éonar san Conall gan éana timpeall é siúda le láimh leis go déirnach a déad a muir taobhlín an san.
Mar sin kick tablína das na Corcaigh, shelf na cadin is get fentin finner. Builte shear an son go ó Nash. So Nash is amach chofada le Richard O'Sullivan. Richard O'Sullivan inis. Lorig don spás ach der right horgadog che numaka kosh kemana. Marsin will desh against the Ciarraí tachtamach sa la féin. Tá fravor na himmerha. And so he's let couple noma to know as Paddy O'Leary inis. Ciarraí tachtamach le guide. Shin pass le dar of inis agus shachun Ciarraí I don't know see. Shell of na Cadige Keith Evans. Spás inis get Keith le no share. Mar will barn no more oscail to son. Len chosan Tori Corcaigh will desh so get Ciarraí score. Shin sor chosant osna Corcaigh ach Neil and Dine chairs on glanta. Dara Murray tachtamach le guide. Agus nish desh against na Corcaigh dolan frehun see Hugh O'Connor. Shin Schulte stachage. Beshan Rawson son idir Joey Nagel agus Liam O'Connell. Skevo hega Rawson. Agus der. More cool go be Joey Nagel. Elag kosh le Hudson. Gedernach Martin. Dish score all against na Corcaigh. To mach go be O Nash captain the four and far Douglas ook chasnach on the show hogent. Sé go dtíreach inis chin si bhesan chuig méidir is dahad amach a cócht na gaithe nar tú gcónaí de réir san chlésan a $1 I sí sin tóiste gomach ní raibh feid ánach tíoch go bhfuil an kick séir buite san agus na Corcaigh Scéalinn is ach Conor Hanlon húca gomach na seo hógant agus gan ein throw nechar sin diant an son ganafish Conor Hanlon agus inis bodidir na fórne chuig faointe ge Corcaigh gá faointe ge Ciarraí Sean Broderick inis Derek an taum a velt gan dáut de gimmert gunneh an roias an achéisisin tite chun talún ach fiocha ríis go bead na Corcaigh hat teachtamach leis a chadsan iad a gimmert nó tálan san na lína lehasach agus in lína lechúil teachta gaur na himiróí lár Páirc agus sin pass le darvan san na seach chlána Colin Walsh again Neoma Cnúnach agus sin ferga meid na Corcaigh dearg eisiú de raimsú má hen siad fada leis a chaid Cad é leon breis na héine beidir fehinóma de fág an so sa chiad legus be cúpla scóir eile tasáid ó Corcaigh mar ví rá de réir tuair na heimsire big an chléis ó láidir sa dar le agus is leis na Ciarraí go bheith siad be siad sanna dearg sellevich mead ar a chaid is identica go han sanna ge Conor Horan sin fachta Nash inisisiá agus ar nó sé fearlas trí a dul chun cín Pastrolt against son the curl and Conall, near Kel in Obel to Shell of a Himader, Buchas le dia, der sugar of Arno Shay Tach to Gowred, a Hashin Scholtinish Kin Divella Dunbar, Conor Horan, Session Boltinish Hofa de Lekiano Dunahu, Farna Murray Har Saibi, nach draw fastened son the Stach, O Hian, Agustinish against the Corcaigh, against Liam McCarthy, Pass Hofa de Le Dara Murphy, Dara Sos Hofada, and son Le Sean Brady. Ashin saw Immerton son ach der Ray Jorgul Kalish Gaelton son. Then the Himiróí ó Ciarraí fasa saying Gravan Gramuson. Carcalor ach ní se tá a bhaid na fadóige gan dát sé fear cúnta an chláir Chris Maguire. Smó der session go kick Sarah caithigh go ba. Ashin builte siar inis cho fada le Dara Murray. Cho fada le Shane Kingston inis. Ashin builte agus Kailte agus Janta go Mumhan son. Again, Armin Heinrich. Agus deisinis agus bhfuil spás agus na Ciarraí an so.
Agus seo chúniad in is ó sin Mansell agus he seo mán chun cín captain na fórnú te siústracha chun talún. Tá deir réiteóir raibh sí sin lasigh don garnóg. An ácfuinn se seasamh cheappas go raibh ach ní réitín an réiteóir lom ach fiachar sin éonóir go déon Ciarraí ar an únsaí tá sead a cruthú deisna ar bhádaí éonóir go rainn sead sin díarach síos lár lína cosanta na Corcaigh agus deiscórála chunis an bearnas an na laidú go gá faointe. A cho sin Mansell gan dát, sin nach roiigh an deistan agus sin búilteisteach agus chan báideoir Callum Dungan a bheith na rúiseacht an son agus pointe Ellen son do William Shine ach cíimiad is áis go méid an brise isce gin agus na himireoirí dul san gan dát tá sé nó chead chearú is a bheith gon an nach le bháin. A be Ciarraí sásta lei seo go dísa na Corcaigh chúg faointe go son ach ní léon seansanna ar bhádaí ní léon seansanna ar bhádaí crutha i gceas na Corcaigh. Cé go bhfuil ag Ciarraí an son gan dát ó sin Mansell gan uair cinú nach éisiús tracha chun talún. Pas is héin beidir go raibh Cic Éirice le brunna i gcean réiteóir Chris Maguire ar Ciarraí ach níl a chá pucks a gá pucks smise massa gur cluthe amán arsúlan so chá Cic ó William Shine fear an légiún an sunnaiste go leir na pointe eile ó Cian McMahon do Ciarraí ag sé canar hanlan tá déan na scóráil an sun ar fad do Corcaigh tífuinte ge siúd ceanna ge Hugh O'Connor ceanna ge Hugh Nash ach sé sun a háchan cían sa chúg fointe naige tí ach mar a dútliv beag buatóirí an chluthesa áíochant le buatóirí an chluthe le cheanna se le bheith siúla marach ar a seachtalog chunta chlár áíochant le limnach gan dát hí bu amach ge limnach a gcuine Portláirige bu níos a bhar fós i gceith chunta chlár i gcuineh gamlis a gcuineh Tibredáran stáid simple dés airint cat bhí se mar fuilbléide go héin a bheith an chluthesan agus bhí stiff buchalí chunta chlár bhí rábalta cad le dar a bhí iscint chluthe anascailte bhí ann dús stánáil ar fad de Tibredáran ar deidir ceir fé ceir le ar dó fé ceir gamna scéal le dó ceir fé pointe do bharna idir na fórnan san ar deire ach buatóirí an chluthesan idir chunta an chlár agus limnach amárach be se san áíochant le buatóirí an chluthesa Ciarraí agus Corcaigh tásagann go me sé arsúl ar a seachtalog démáirte chuún na éis ach go mála mís le santí agus sin adul timppla na tíre go dtín chluthesan ní léon anna tucra go fóil is thoch go dug for ar chinine an san déhíine nó mar sin ach mar a bhí sa rá nach breanró na go bhfuil an deis i gceas na himireoirí sé an blian chruig atá chur a síosa cup dul amach ar a Páirc agus dul amach agus gandrí an chunta ar chuidir cut ní anna siad riamhríise is álaigh an scéal céanna doch for an Corcaigh agus is mór an fribléid agus an óir sin dosna le nóga agus cluthe go go dísa an sa istí goin a Páirc Aibhistín de Staic scóir dearnach fachta ge William Shine mar sin beag kick amach an sa agus be sé sin ádógann te ge Callum Dungan. Callum Dungan in is sin builte fadde macht na Páirc dianta Mumhan san na GAA Nash sin builte síos an son teachta gáir bhí Sean Walsh fear ranathe Aibhistín ó Nash is captain na fórne is Cic do Corcaigh a tóca ge Nash go dtí na lebhádóir san na lár Páirc a Shane Kingston in is fiochantar bhfuil éon bharn an san siad lína chosanta Ciarraí agus níl mar go bhfuil tead a fadan an rúiseacht san siar canar thóran in is teachtamach leis a chaid. Sin builteach ag go Páidí O'Leary á fiochan sa ggóir amach ten sé séar go négal O'Leary ríis machchan is go hóran sin dro fesan san ó hóran agus teanta go Mumhan san in is ag Colin Walsh agus tá i mireoirí breise beidir ag Corcaigh an sa Colin Walsh agus á hocrú féin a tút fence brug agus sin sár faointan san ó Colin Walsh hon sé sin ar fad ó dro fes le canar hóran nó bhí Ciarraí i dtíar an chaid san na humpar suas na Páirc ní ráidir ábalta bhí Colin Walsh in na rúiseacht pointe eile do Corcaigh agus an bearna san miad amach in is go tí faointe má sibh take isteach díanach tá cór na gaothainn sa ag Corcaigh sa chéad le cén áfuil cocht na gaotha róláidir is déadach go dúcha chathrú ar sin mar de réir tuair na haimsire beag star an builte le cósta Ciarraí agus bailithrálaí ar an áichlog is le cúnmh dé méid deile leis a chluthe nó gan dát má bhíonn sead cathrúm beag an breise gunn an sa istí go Páirc Aibhistín de Staic má bhíonn sead cathrúm tééis an breise beag
Comórtas Ciceanna Éirice gynach seachún Corcaigh agus William Shine rá pointe fachtaige William Gadisa sí san iscuilin tíú pointe fachtaige ráíireacht ó Ciceanna Sarah agus iireacht a bháin san ón imirt agus sné tús má diantaige William don giad lehan sa de Ciarraí. Callum Dungan sin builteach a choríis na Corcaigh. Hoptón chad san ghána suasach sin dro festa fadach an nobreo seamach. Pas is hén gomach Páirc O'Leary obta sin a ghlánach. Har sé cheann na chuige chaid a bhauta san. Shelibh na caidin nisig a Richard O'Sullivan. Pas láimh a seolta waige a Richard. Tá sin builte san go Conall Hanlon dianta gomach a Conall Shelibh ich mead ar a gaid. Siar an son chofada le Hugh O'Connor sin pas glót an son isteach. Seoltaige Hugh O'Connor chofada le Colin Walsh for se pointe cúpla nómantí nóid. Tá pointe eile fachtaige ach sin glúiseach úntach an son os na Corcaigh agus iad son inis imheach an cín le tí faointe. Dé nómatú mar sin le dul go le hama. Cicamach garid an son go Joey Nagel go tí sin áráid tá deir réitóid. Joey Nagel in ish chofada le Páirc O'Leary. Ferganíomh go le. Sin builtin ish a gach chofada le Aaron O'Shea. Hall was a Aaron ní leand out fwy sin. Sa leire an son aga. Céimid an son an gansaí stracathe gan an darará again right oed ach ser chic a run an son Ciarraí. Agus siar a hain siad chofada le Armin Heinrich. Agus sin cad le darmh an son inis a bhad níos a bharos na Ciarraí Heinrich a leanún teid chun cín. A sin seolta an son amach ige William Shine. Ciarraí is a dul ar an únsaí agus bhfuil deiscóráil ige Keith Evans níl. Téann sé siar leis. Feine á léirún son ige Ciarraí ach sin drofas cart an son agus iad a déir Conor Horan a ghaimsiú agus dianta go maige Conor an son. Agus nadar rib an réitóir ábhrín dían an son ar Conor. Ach ní thugad ar aon seans a Conor bocht leis a passan. Agus é sin siúlt seachan is ige Hugh O'Connor é déir Colin Walsh a ghaimsiú agus a Mark Leite stigan son again Corcaigh agus sin imirt le darmh imirt céalbhar an son agus deiscóráil in istas na Corcaigh. Siachar seo, an fersa chun túirteach éon uair a ghain sean chaid, Colin Walsh an son. An tuirtige, an níardige, an cuma scórálaige. Beg ar Ciarraí súl níos géide ich mead ar siúd ní leon dát faoi, Sean Broderick inis leis cicamach. Fiach a ríis gwn na Corcaigh olaf, dom níos a son Richard O'Sullivan. Agus lena chitóig ó Richard agus bhfuil pointe fachtaige Richard bhín faidige ach ní raibh cruinneaige sa muir cúlarálinn go chuig iireacht Richard an son ar fóríl. Sean Broderick sa me garid go Joey Nagel. Schíimid a son a reiger réitóir. Fín gramús an ábhrín áir dach son gribh I mé Ciarraí sleanú isteach an son. Ní réitín a réitóir le mar ríis. Ní ré gar agóin trán a bhad. Ach carta buí bunt an son ar Conall Hanlon. Ní bhórga siúd a bheith cuairmacht an godel nó chuthe. Siar a son inis chomh le Páirc O'Leary. Páirc chomh le Fer Kilchomín dara ó Calacháin. Horn an son ó Calin amol an son go Horn agus í Horn I díaraigh Keith Evans a ghaimsiú leis a passan. Ach ní raibh sé alta dhéanamh agus san is Shelibh ige ó Nash, Pascail Tuaig ige ó Nash agus na Corcaigh go dul ar an únsaí. Ciarraí go dtí captain na fórne. Agus na Corcaigh agus bhí sa rá an ghail ó son an sot sa chiad le. Dara marín is takeas was an lína lán chúil sin pass le darmh seolta amach ige chomh hada le Sean Walsh. Páirc O'Leary áíochant an son leis. Páirc O'Leary an son ach dianta go man son is ige Sean Walsh ag sa teabhar leis a gcónaí cad í annig Sean is teas nó sí é sin ach son go bé Sean Joey Nagel atá son hir.
Agus dahin se go raibh an 9 sé ránach déanamh go maithan sanna ggé seánháilteach creidún leis go Páidí Ó Léirí, mar ní thug sé mórrán spáscha. Ní thug sé an deis scórála san mhaig. Cé gur raibh sé díarach deis ar bháide a chruthú, bhí Joey Naglan na rúiseachtain san hiarag sin cosan bha ó bhuach Leathcheannais sé san inis a teachtamach leis an chaid. Scíimiid an son, agus an chaid buinte an son, da Armin Heinrich, agus náda gur raibh sí sin agus gur raibh an tá dearag an son le Armin, mar nacha mórrán an son. Ach ní bheith buach Leathcheannais gorán agus Páidí Ó Léirí inis. Fear go níomh go le olaf chun an pogséir a hógan siar leta hen de déir a mit réiteoir leis ach sin droíocht an san á fáidí agus léite go maithe Richard O'Sullivan ar an 9 sé a bhí an son agus seachún Corcaigh inis agus iad sanna dul ar an únsaí agus sé an lán cholaí Liam McCarthy scíl leis a gadsan leis isteach dro fasthaig siúd agus inis seachún inis Keith Evans de Ciarraí Fear Chiel Gary an Londrig ach é sin builte fada an sannaige achas tónum go bé Rory Byrne de chlánaigh gan an céan agus níl annachad an gaid feici ge líon lántas ach Ciarraí. Ach beidir go dúcha gaharúin scéal an sannaige le hamach se chun Corcaigh inis agus se glúiseacht maithos na Corcaigh Shane Kingston Selína lán chóla bhí sé mar gona limnaí de seachtain se caite sin seoltaisteach an son ach fiocharíis go bhfuil Cosantóirí Ciarraí olaf gosan Conor Horan inis. Siar an son chofada le Joey Nagel. Na bhacha cosan ar a chéile scandál tiad a gimmert lena chéile. Le cuman chaide Aibhistín de Staic an stig a drálí agus he sin seoltamach inis chofada le Keith Evans. Evans an son Berta Cosantóirí Corcaigh timppla an son ar an ó sé. Steir réiteo go bé an go móil sin amach idir nach de níon réiteoireach an méir taimhlín an san hail níl ar an róhásta lei sin. Chúig nómat mar sin ledal go le hama. Déir an chlog a solinn a Páirc Aibhistín de Staic. Sí lendáid faoinis tá an ghaas an na neartú agus an neartú mar sin beidir go méid cúpla scór breise tásáilte ó Corcaigh. Na gálaí a fecht níos láidir an sáiste go Páirc Aibhistín de Staic le cúnmh dé fannig an báiste chháin go deire an chléach se chun Corcaigh inis agus sin past asan san go fergalháilseach ní a fergaláil de sellibh mead ar a chaid agus se chun Ciarraí inis a sin builteach an san chofada le Liam O'Conall fear chu sláán géire agus é sin agus sin past asan san ge William Shine seoltaisteach an son agus Calais an son a deir réiteoireach sin immer chéalmhar an son ó William Shine chroithigh sé an spás an son agus an deis scórála agus sé Rory Byrne a thucaigh teasna inis chun ní seo hógant agus más féidir le Ciarraí dul isteach a geil hamas gannéadach tí háú tí faointe leis tír lim semach go méid James Costello agus a ránóirí breásásta lei sin. Chunis Rory lena dhearracht agus ó nómat a rág sé sin a bhróig vísa ge siúd vísa gan ar fad raibh sí sin a dul thar se trasnáin an brat bán ordathe tí faoin tiidir na fórnan sa inis agus sné naimine se bheith ge Ciarraí can é an scóir géile go dtís na Corcaigh seo agus le hama sa sin builte síos an son nach Páidí Ó Léirí a seáb de sellibh mead ar a gad Shane Kingston inis sin pas tóiste go maithan son nach léite go maithan son against na Ciarraí gar sin agus sin sára mirt an son ó Chosantóirí Ciarraí sellibh na caid inis a gé Páidí Ó Léirí Páidí go Conor Horan siar an son go Cian O'Donoghue go Armin Heinrich Aaron O'Shea is tas na Ciarraí James Nagel the dearga town of Veltiad sauce is shelvich mad er a guide Siachar sin for all the na Corcaigh listig don the la fein shachas churaka Páidí Ó Léirí is galore don guide feke get Wachalog Gníomh Gilehenson in Doran Gandout Shin inis shelv na Caide Gefar Kilchomín Daro Callan is Gandout
Craobhacha Mionúr Ciarraí in Uirigh, bead Ciarraí hir a bhuaig an chraobh den gúig go bhliain sa chéileach hí cadé mar chomórtas a bhíon sáistigh in Páirc Aibhistín the Staic nó rin chléas na siúl. Iad a gimmar tugan of naibh Brown Dawn, chuig an chléasan go an breise agus bead buachalí Ciarraí hir a thugann sfoil ó ar deire. Ach can dát, be captain na fórna de Ciarraí tránón in bhó sin mansil fear na gael, can dát. Tá hí bhaige leis na Comáin. Agus sé siúd a bhuaig gradam leach na himara. Is na héine cainte siúd a feh cúpla seach na níag san nach deiscóráil inis a gur Rory Burns a ríis. Agus a chuir síos ar a dalamh aige, mar a bhí sa rá, beidir náfuil neart na gaotha orda a rómhór san nach tána gálaí a techt. Agus níos láidir na hán gála hagan. Seo builtin is sig Rory Burns agus éis le Peile Mionúr Ciarraí. Bhí ar son sásta le iarracht Rory, bhí Rory sásta leis mar sin fágann sé sin náfuil le cháfaointe na fórna inis, nómata an áama le dul an sáiste go Páirc Aibhistín the Staic. Basamar go mach sé cóngroch. Agus sin go dtír a chá titim mach an sa. Bútóirí an chluithe be sé chláile don Ciceanna is be sé sin ar siúl démórte chuin ar a 7:00. Be sé gon BEO ar leathnach YouTube TG4. Nadidir míad fós cáine bheith sé. Sa túlach be sé sa tú leis an builteach an son agus Shane Kingston. Dianta go maith an son agus Shane Nartléire aige agus túr cehar timppla airiad agus hiachar Shane Kingston tuigann sé sin cécho táchtachasá sé. Sela bhí chumad ar a gaid. Bhí túr cehar a tarachid. Corta buí bruntan son ar lántasach Ciarraí arnó sé. Cé bhfuil mir Ricardí a chafah géirí rám sa mothideo lár na Páirc á sé gimmart. Is Corcaigh inis. Se agus a rátasáiste inis sé gin. Ná bheith ach nómata an bhrisin sa mar sin. Beag na Corcaigh go lorug scór a chain siú ón sísa mar ná bhfuil a cháfaointe idir na fórne. Chor na gaotha gas na Ciarraí an sa dara le. Sin is san agus sin sár chosint an sanna steig agus sa sáin go bheith Ionad noch duna hú. A bhuaig an cicséire san de Ciarraí. Armin Heinrich inis. Heinrich a teachtamach leis. Pas a seach sa spás agus sin pas glóte. Seoltamach a gceich ó fada le Keith Evans. Keith Evans. Pas láimhin san. Go Rory Burns ach drofas an san ó Rory. Sléit go maithant san i gceallán chulaí Corcaigh Liam McCarthy ar an 9 séir bhíon san. Liam Lanter dul chun cíneach an pas seoltamach inis go Liam ó Conall suas cho fada le Fergal Walsh. Fergal Walsh inis bhfuil le pas san ábhaín róada an san de Sean Walsh níl dianta go maithant san a gceith Sean Walsh. Léirigh sé luasú níos luathe sé léirigh a ríise gin agus lena gharna san sin seolta teasaigh bhfuil bádigas na Corcaigh agus mí á cartlo san go beh Fergal Walsh a heol leis an teasa san gur sé tút fé faointe ach tíirech mar íanach an tosaí má leannig duine do chosaí Corcaigh isteach an chaidan san céileach Colin Walsh agus é sin seolta haris an trasnáin agus san mar sin fágann sé sin bhfuil an scór dearnach don hiad le fachta an son agus na Corcaigh. Iad son tífuointe chun cín be cór na gaotha ge Ciarraí ach tá le bhága míid sa sibh baráilm sibh a chuir an ólas faoi chomórtas ún tá áireachtáil i gceith orthe an chomórtas siad san gandát Electric Ireland agus tá siad san a lorug de an imireoir Mionúr timppla na tíre a bhí a cabhrú lelinn Lelinn an díon glasáil a bhí a túr cabhar ba éine laistigh don na dúthaí áirithe son agus is féadlah an aitheantas son a heola isteach agus an timireoir son an aitheantas thuairta ní gádaíomh ach dul go dtíon saoh idir lín www.electricireland.ie/chun cín minor awards agus beag dúis an son agus aitheantas a thuairta imireoir ógéigint ach péisceile ní fad amháin tús an dara le an scór dearnach Ciarraí sé faointe Corcaigh nó buinte be mír an eiscalua. Bhfuil teasan am sin seolta teasan is go chomh le Conall Hanlon. Conall Hanlon a túirt fan speocht leis a dasó cuman am haas ar sin agus nadidir an gluisin sibh an slúta go Conall.
Ina das óga fuair sé sin seolta amach deis so ga Corcaigh faointe ibire dó agus sin seolta thar se trasnáin fada le Richard O'Sullivan. Siarnisci Hugh O'Connor iarracht mór mílte cho Hugh O'Connor agus sin pointe don scon son Colin Walsh agus tá I miróí breise beidir ge Corcaigh an sa Colin Walsh agus tá hocrú féin a tót fence brug agus sin sár pointin son big Comórtas kicking na Éirice gannach seachún Corcaigh inic agus William Shine rá pointe fachtaige William godísa sí san iscuilin tíú pointe fachtaige right Siar an son chofada le Hugh O'Connor sin pas glót an son isteach Seoltaige Hugh O'Connor chofada le Colin Walsh léirigh sé luasú níos luathe se léirithe ríise gin agus lena gharna na son sin seolta teasaigh with bodigus na Corcaigh agus mí á cartlo
Se agus sin díreach olaf sa inis chun tús a chur leis an dara le. Na fórna take amach bead Corcaigh go tháinig amach ar a Páirc, ar dúis gan dát. Son chun cín na buinte gynnu séach mar a dút, tá cuairna gaoithe ge Ciarraí ansa, agus chud sísan son ar a Páirc, fad is fion breise ar siúl ansa, agus tá neart na gaoithe. Da hit ní leon dát faoi sin. Cíimiad is a réiteoir Chris Maguire, sé siúdan duine dearnach amachchas an seomra festis an sa Staic I Páirc Aibhistín the Staic. Chiefhaintir in na fórne, cé a cháilóig do chluithe canis Peile na Mún a Craobhacha Mionúr don bhliansag an dát an chluithe le canis eile ar siúla mórach idir 7 chlog, idir limnach agus cúnta an chlár, buaiteoirí an chluithe san áiachant le buaiteoirí an chluithe san, be sé sin a gin BEO a gin díomh idir leathnach YouTube TG4 ar a mórte chuún gan dát níl an tucra go fór. Ach ní cuoine bhar an chluithe canis a bheith for chaid Ciarraí nó Corcaigh ansa. As cíimiad a san go bhfuil ionadaí takeach an Páirc de Ciarraí. Agus sé fear bailin bhfuilin cislán na maine, Cilíonn Borc atá take isteach. Is cá mé chin tú díomh, cé atá me amach, cíime san go bhfuil ó sin mansal me heisiar ar lína lechúil Ciarraí. Sé sin caite isteach agus sin é sellh na caide buatige ó Náis. Agus Calís an san géalteach sin díorcha gan tonadaí. Cilíonn Borc, bhfuil ratca bé Cilíonn a bhí isteach san éireacht ar a réiteoir nach é. Calís antar a líródig se chun Ciarraí inis. Sin buailte machchan sanna gur Thomas O'Donnell. Buailte chofada le Keith Evans. Agus mó díreach á úsáide ge Ciarraí agus an passan tóiste go mahan sanna ge cían. Mac Mumhan ach sellh na caide cailte ge cían agus se chun na Corcaigh inis agus bhfuil Calís deantan san níla dear a réiteoir go raibh an gramús an dleach. Agus an Calís san deanta ar imiróir Ciarraí san ar nó sé. Kick sér tóca go tapaí go aireann. Ciarraí inis ach níl annach chud spásan san hiaracha. Rialah bhaintáis an nimar gan réiteoir. Deir se nar a bhéon bhaintáiste teachtain san, fad is híon chaidan na heileann sanna go aireann ó sé. Deis scórála ge Ciarraí. Luan sa dara le. Rory Barnes, take teasna chun é seo gaimsú. For sé gá kick sér an san, ar gá faointe. Díanach sa chiad le, me sé ábalta chur leis sin. Ná ar ginn sin na flaigí, séidean son, ach an ghaith son. Le Ciarraí ansa sa dara le. Rúrínis a thocrú féin lena da só go raibh sí sin idir an dá fola ní raigh go déir na muir cúil ar fóraí le chuig iarracht Rory. Sin na tanna le gáineomata mehan sa dara le. Callum Dungan, ní ród na heileamh agus ní ród ar a Páirc. Ba sé sa múla inis chua sé fada le forbórna cican amach sa chiad le, inéanna sé álaigh sa dara le díanaigh. Ba sé na chuimhlint an son agus an bhfuil Cailin ó Conall. Cailán na san bheasas gur sé seacha chun talún ach nechan réiteoir agus se chun inis na Corcaigh le hiú ó Conall a sin scuilte seachan sanna ge hiú ach deanta go maithe ó sin mansal. Sa réiteoir ará legan an kick sér san na hógan go tapaigh bhíon passin ábhrín garid i ge ó sin. Dar ó Callahan, sin tócha go fear Chilchamín. Agus se chun Ciarraí inis, chiefhaintir in na fórna gcónaí an sa istí go Páirc Aibhistín the Staic. Páidí O'Leary, Tá leis seo a bheith dul leis a róthar suas na Páirce. Agus selle bhainise ge Ciarraí deis scórálacha agus sin scórúntaach an tunna ge Ciarraí. An bouta san beidh Thomas O'Donnell ó Chistán Géire a chuirchaid san Harris a trasnáin inis an bearna san leidathe go gáfainte. Agus buchas le díon áfan an báisteachtas na istí go dráilí fós. Agus tásúlinn go bhfuil se bh buint taine bheas an gluthasa. A sin buailte machchan is Joe lár na Páirce. Cilíonn Borc a díreach sellh a bhuachanta san de Ciarraí ach poc sér géilte gas na Ciarraí agus kick sér a bheith andas na Corcaigh. Bhfuil réiteoir a chun dul chun cainte leis na himiróí tá nach ní nachta sé an cháirta fanna sé an na fóca.
So, spás na Páirc ige Sean Brady, má hen se teasnach ige, agus téan, gan éine néchar timppla Seán san. Seán na teabhar leis Pasláv is Cluiche waige gan san chofada le Fintan Finner. Finner me sé agus Shane Kingston. Chofada san le Liam McCarthy. Tommy Walsh is Pasláv is Oltamach ige siúd chofada le Richard O'Sullivan. Seo glúiseach má hós na Corcaigh agus bhfuil deis an sácha bháide agus tá cinnte deisiacha bháide Conall Hanlon an son glúiseach dúnta ges na hógánaigh agus báide ges na Corcaigh agus hiachanis go bhfuil an bearna san méada amach go chúg faointe. Ach glúiseach dúnta an son chóimirt úntacha idir na cúlathe agus na tosathe agus cécho cinúnach sa bheith scórsa nach cíimir inis gúil duine de himiróí Corcaigh fear bail an cholag Liam O'Conall gur tú crascha siúd as curfar cuairlaise is gandát na himiróí san í len taí chuir chluí gimartalár na huair mar náfin na chluí san imreacha mar sin bí súil go méid crampaí crasta ancha das na himiróí ní bheith se crasta Conall Hanlon agus cadé mar siach a bhí ge siúdar deire. Agus háscangam go bhfuil daoine fud na tíre fad agus fud an dán mhuir críochan dear a chluithe tá súlinn gúil clownaí chordamh agus mic sibh fad a buint tanmhas an cluthe má hólaí ó go bastin is na regraíon ag Ciarraí se bhic bí seoráilta míid chuút tuairis gar se chun Ciarraíis agus sé sanna $1 an úntaí is tá freigra tastáiltha san an buinte an báide san na fuór gam le scíal fear cíal na malachan san Conall Hanlon Rois an spás sí chaúntaach se chuúine seo sin man sa bhfuil freigra cín díarcha ge Ciarraí ar sin agus Cillian Burke teabhar leis an tonadaí an son ach íocht leis siúd leabhlacáilta síos Harris an taobhlín agus cíimiad is níos bhfuil réiteoidir a bhfuil se ráilis na himiróí a dí an áde se cic tád a cúg méadar a bheith an de Ciarraí. Rory Burns take amach ní seo thugant íocht a bháinnim head fóraí le Rory. Lua sa dara lechuig an éireachta na fóraí ach tá scóir na tastáilte ó Ciarraí. Agus an ihe dul an olcas an istigh drálí a fuair go maithainis agus neart na gaotha. Cocht na gaotha gam le scéal na neartú sa neartú fad san cluthe sa $1 agus deis scóráil inis I get Rory Burns. Ó chrú féin. Leis an gael laistíar sa brathe se go meise go méid an feidige réontlí. Cha méid an cruinnis tí sin istigh míle bháide agus an na rúiseachtain san istigh Sean Brady das na Corcaigh chalís déantar Seán na deir réitóid. Agus discóráilta eile caiilte Ciarraí. Richard O'Sullivan inis chuní seo thógann siagaí na bháideoir Callum Dungan. Callum amach go Tommy Walsh. Agus leis an bhailte machchan son agus teanta go maithe Liam McCarthy se lebh meadar a chaide agus a pas a scaoile bhaig a chaníonn se bhinis go bhfuil an Páirc san slán na miróí. Bochan cín agus seo chun inis Richard O'Sullivan dro fas ó Richard. Seán nuairnis go bhfuil a scór sa tasáilte ó Ciarraí ach go leor miróí hir aige Corcaigh go lár na huaire. William Shine an son agus bás Croa an son agus sin íareacht bhahan son agus í sin seolta Harris a trasnáin Cian McMahon na báta son. Ní raibh annach chuid spáis an son aige. Séas céimiad a son Sean Walsh dul amach agus son go bhéh taid cróna na há tachta seach an son. Fear naibh colm. Cam le scéal ní hé ach sé arann sí á teach fan Páirc. Fear Douglas. Agus me siúráilta go méid ahead fescail breásásta agus brodú leis go bhfuil seamáir a Páirc. Chéile sé bheith pescail a taú neidir ach siad na Corcaigh go háchan cían sa gcónaí hen an naig 8 pointe. Cheir a faointe mar sin idir a fórne.
agus ahrú dianta ge Ciarraí leis dar ó súla bhain fearcnach na hagla sé sin tá ceisteach an son an áit ar nó sé mar sin ahrá anamh gas na fórne an so ag tús an dara le Nus auch go bhfuil néómat nó mar sin na mehanis agus í sin builteach aige Callum Dungan inis a sin sárimar tar fadan san ó Keith Evans agus inis spás aige Thomas O'Donnell le teabha leis dúir sé fan scór ní annig scuile se leis a chaid san a dul siag líon tonadaí a tháinig an Páirc a Dar O'Sullivan hí an chruinne aige dar an báta san ach ní raibh an aidice aige agus Callum Dungan dianta go maithe go san aige sa bháidis Corcaigh go teachtamach inis leis a chaid Sean Brady an báta sa Sean Brady lena chetóig sin builte suas an son aige cho fada le Aaron Sheehy a caiilte Aaron agus seachún inis Ciarraí ón Mansell a dul chun cín captain na fórne agus snéige díreach an freigratha tásáid agus céile ach fear na gael ó sin Mansell pointed an scohanis agus fiachanis náfuilach an tíofainte san idir na fórne agus an réitóir chun dul chun cainte an son le captain Corcaigh idir a hochtaá chabhar an ráma ge siúd agus carta buí nochta an son ar ón neis nada go díreach cad a hála bhí sa leanúnt Bhí sa leanúnt ó sin Mansell a san agus an íirecht mór mílteach a dheolte sin thar se trasnáin. Begus aige Ciarraí go bhfuil go leor am techt neis sa chluhann sa. Bhí char sin san is cín sibh, cóch na gaothain san, chaide san nach cíimiid san sa rám an san ar an tonadaí. Borc gan dát Cillian na tháinig chun Páirc an san aige tús an chiad le agus chalís eile géalteige. Chosantóirí Corcaigh ó sin Mansell sin spreag a háhaiteáil cheaptéan gúil seabhta dul amach agus ní fiúháin lát leis na thomaireoirí a cha spáintómh chuna sé anamhan san pointe don scoige agus kick sé agus de scórála eile inis buaite agus crothaige do Ciarraí agus óna lá thóga sé an báta sa Rory Burns Agus sin builte ge Rory, bhfuil sé sin builte go maithe ge níl ge Rory iarracht eile mar fóríl. Tris go é san níte beidir róas go an chaid san i hóla thar se trasnánach beag Rory díamach lena iarracht san. Callum Dungan. Láid le go ón neis lei sin ach cé hána rúiseach ag chéigh se le bheith a gaiide san de Ciarraí. Ó sin Mansell céile agus inis tá spás an tá agus tá deise ar bháide agus a dóga sé a deis san ach sin sábhlaáilin san ó dhearch le Dar O'Sullivan. Níl an dain séar glanta go fólaí arach deile ar faointe ach í sinna methe ar fóríl. Deisina ar bhádaí a chrothúigh Ciarraí ach ní tead a tógad na deisina san. Mar a dúr go leor am a fágus a chléas a héanana é, ges na cuairteoirí Corcaigh na buinte ge Ciarraí. Duine de miróirí Corcaigh, sínta san agus cóirlaid se chuir ar siúd ach ní dólan go hen dro chortúa. Na go bé Dara Murray, Fearglan Máir a síntan san. Cintóma díve. Tá se ábalta leanúnta raig. Ní héach sé an lán take Liam McCarthy bhí síntan san. Bhí chair sin agus Ciarraí na rúiseacht. Ní ráidir sa chéad le cháide sa dara le. Scóir na tasáilt bhain tíofainte san idir na fórne. Armin Heinrich, áiola san isteach. Bhí san dianta go maithe an tonadaí Dar O'Sullivan bhain ó chnocht na haglaise. Mark Leite agus de scóráilta géitnisige, idir sé seo an gitóig. Agus é sin builte go má agus sin kick le dormh, sin scór le dormh, ráfuointe inis idir na fórne. Canna síocht á dógan ge Ciarraí ar chórsaí a maithe san a lár Páirce. Agus ó ríis eile fadas hána neomatí dul aigen sa istí go Páirc Aibhistín de Staic tá cúcht na gaothe. A neartú agus beag túnchar bhuair aige sin ar an gluithe sa dara le.
Cínse bh sanna kick amach, bhí siidir san dul amach chomhfada le lár Páirc ó Callum Dungan ag tús an dara le. Cha sé dacad ar inis. An lína da had a 5 méadar a ghaimsú ach seachsún Corcaigh. Bhfuil freagar chu san na pointí dranach a fuair Ciarraí, Liam Ó Conall a scaoileann na Caidir Stachan san. Chomhfada le Conor Hanlon san Craobhacha san. Fachta I gce Conor. Fearcill na molach. Agus forbord an nimmer to get Ciarraí san le cúpla nómad an nuas sa Craobhacha sin na Corcaigh má hen se haris a tras nán agus cuman na maithe ser sin a bhfuil deirt na mór cúil níl an brat bán orda go fóil tá deirí hir hawl agus tá sé breásásta leis an éireacht san agus Conor breásásta leis hena in is aim sé ge siút sa dar le hena dégus na Corcaigh de buinte ge Ciarraí níl a réiteoir sásta le nún Ciarraí mar go bhfuil an dá chaid a mothir a Páirc. Sean Broderick. Fearbhisteach Crawley. Kick amach garid an san chomhfada le Páidí O'Leary. A fachtar an Tráchtaireacht a ge Páidí. Kick ser bog go ma buat a ge Páidí an bautas an na dinim semach. Come a bog no Craobhacha. Siandá bhar a chéanna iad ach se chun Ciarraí inis agus hánach le himar a ge Páidí óg dísa. Fiachar sin agus níl a réiteoir sásta leis an gramú san. Gramú dentan san ar Craobháin ó Conall. Fearc sé slán na geireire agus a réiteoir inis a dulchan cainte. Agus an nachta se carta buí eile déana se. Another by Richard O'Sullivan about this and Shay Richard. Carta buí nachta her siúd agus í sin buailte ard Creen which í sin haris a trasnán níl a deir a réiteoir. Mar sin deis scórála eile cailte ge Ciarraí agus sé William Shine about this on the hook fé. Agus a mégan brisis gogan. Well in héad sé me omatí aga me chá tapig son. Ach Corcaigh chun cína gcónaí henla le de buint an báide san. Fachta ge Conor Hanlon agus cé chó cinúnach is a bheith an scór sa. Joe deir an chluthe mar níl feic atara ach ach mar a dúirt beag an chluthe canis arsúil sa chomórta sa dé dánig se chún a gunn go mai sciil ní dé dánig se chún dé máirt se chún buatóirí an chluthe sa Ciarraí nó Corcaigh áiachant le buatóirí an chluthe Leathcheannais eile be sé sin arsúil a stóla bort na gáil amárach ar a seachta chlog ar réontlí a bheith an chluthe san is tócha go dúchaigh scéal a chún maidin déir daoin nó tránóna déir daoin beidir go mach sé dé híine fan am go méid an chluthe san achas stólam ach nílam cinnte sólan go méid ar an chluthe san arsúil in an neodrach mar sin má bhuain Ciarraí níos a dráilí a bheith sé má bhuain Corcaigh ní a barcí rion a bheith sé ach nósa go naim se rúnach ní dólan gúil sé sin na curtínas ar na himróí a lár na bhhairm mar ní heastíom san fací anna bhach an chluithe á bhuachtant ach caipur sé dúnta thuirt an dáirin chluthe breá choramann sa thugann agus gan dát níl mórrán chluithí imar aige éine don dáirin an sa mar sin. Iad breásásta sócha go bhfuil an cadacha dolamach ar a Páirc agus ganzathe an chúnta a chur ara mar chuidicha ní go sead an deis a ríis agus inis ní le chuig nómatíag atara agus áit sa chluthe canis gan dát beise sin arsúil mar a dúirt ar an tarna láfehead don mí an nolag hálá rimis a bheith santi a tuairt fenna tíre agus tuairtamach na brontana san lelinn an nolag a cé bheith ann bead Ciarraí bead Corcaigh chuig nómatíag idir sin féin agus deide an chluthe Ciarraí is a dul amach James Costello a tuairt seoir góibh a curcóir leara. Seas cíimi de san na daine sé tachan Páirc de Ciarraí sé maras ó Conall far chislán ghiire a siúd i tachan Páirc náit Rory Burns siachar sin be sé breásásta le síos an gunach go bhfuil siúrdáin na mróí ar fenéil sin se Ciarraí agus creidúnta dul san das na héine leistigh don gumann nadidir a dála séirí a bhena chatamil do blianta ann ó bhí siúr imróiricha a má ar a Páirc léiríonn sé sin go bhfuil obair á Ionad an san híos i gceith daoine áirithe híosacha sláán agus an tahananta san níos á gáidecha agus túróg a máthir a Páirc Ceilán ó Conall Tomás O'Donnell agus Maras ó Conall díreach an Páirc.
Callum Dungan mar sin leis kick amach Rishi sin Harris tablíne. Agus the son William Shine son agus drobhfuil beidir fachtaige William is tholim gomwil se gunne van fallen son nach pesha alright kommen na maha sé se. I lean outach mesh alright ach leno midlin eschen immertenish o Nash self na cadige shoot brú diabrachar ige Oisin Mansell. Und son o Nash ach réitora stad son fadas ha Corcaigh achar and son William Shine. No, the marine session a chud chaide an son don legiún I Gilorne. Chris Maguire in Isha Tachchasna. Near of Shadena Fakis and William Shine a Chadirga Chadik Mad at a bark near of Shabal Tashan It's what Shagun of a Vala. Haston Gomesha, all right, Gomesha to Lanun Taraig. I don't know it ain'tly. If you finish, Fog a dollar I go on and so his stick a bark Aibhistín the Staic. Come on the Mahasar and Corcaigh Gadisa. Marvis or get Tús Cluiche. Ha, Kocht na Guihe, Nartus and Nartu, Fad Son the Neomati, Bugger Rig and so stick a bark Aibhistín the Staic. Agus sin a bhábhar buchalína háte for an na háte Ciarraí and out for Ciarraí Corcaigh féá narig go mórtas na mún ach for an gaile an ceanna Sarra gluthe Leathcheannais na Éirice which had na Corcaigh san na bhuaig for an chaide na Gailí and out chuig an chléas an gam breise sí cad é mar mórtas a chuas a Páirc Craobhacha mi de sa níos an Corcaigh go ní achar William Shine ach sé na sé a Páirc is cum na maithe Sir William. So das a sinnig iskint. Ach le no mi de raig mar go raibh kick sé brunta Corcaigh. Shellh na caidan sa ige ó Nash. Sin boltas wat inis. Chof had le Liam Conall. Liam Conall the shoulder na caidir stachan son inis agus will desh score all and so guess na Corcaigh spas crohe. Chasshli one, Chasshli Elishin pulled scored and score. Son get Corcaigh agus Colin Walsh told him about the son. A game shoe and point to dust na Corcaigh agus an Barnes and made the hamachanish gechere pointe. Kima sahanish gul on the yellow tachan Páirc at the Corcaigh. Agus son go bheith Hugh O'Connor a teachtamach cin to me díobh cé tháinig isteach an háit. Se. William Shine is on níl seábal til leanún Tráchtaireacht. Amach tóca son agus sin kick amach le dar of a son amach go lár Páirc níl a réitor sát leis an ramún son Ciarraí inis Háidín the dawer is knép má bach den óman tidir a son agus deire an chléig agus hiad cheir a fointe leis tíar gcónaí agus snéomh a cap inis go méid sellh na caidige Ciarraí an sa inis méid núsáidir se a módíireach agus an ghae son Kocht na Guihe Nartus and Nartus a chun Ciarraí is Conall Horn. Ach gan níl chód lecha an son Heinrich. Cillian Burke. Dianta go maithe son ag Cillian. Agus sellh cumát ag Ciarraí dianta go maithe an son acu. Keith Evans hold the past Chasna and Sunny either Derek Paddy O'Leary a I'm shoe. Paddy bra sauce the Godonic Thomas O'Donnell a Gowred. Paddy in a Shearga Thomas Orish. Ciarraí Lorgdon Spas. Lorgdon Legan Hunan Rit Tochtach Sunny and of Ciano Johnny who Chasna the Páirc. Armin Heinrich a son, far Aibhistín the Staic. Corcaigh bra sauce na kick na Sarra Gael agus iad chofadas na macha cíimi de sonis gúil gortuile choras de Ciarraí Paddy O'Leary an báutasa.
The sun need party up to Untitled. Another bit Dara Fleming a Tachan Páirc. Not 40 is he Clahama Immerga Party Gadisa. I shouldn't bolt to Ciarraí. Oh, Father like Conall Nash. Tommy Walsh inish. Bruacher and Sunday Keith Higgins. Tommy, I guess I watch an ash get Ciarraí so inish. Self Nakadin Sunday Morris O'Conall. Gentleman Morris, I guess which had the Mayor Harris on Tablina. Oh, I guess he had an office or son the Corcaigh. The Kelur and Oscar will point to fact the Coggis had the dollar of Frehun seen so inish. Kelur over Ledian of a consonish Marnach Bertlastig. Selina Lawn to Sachach Shahunia Chain Kingston in Israel of Untashtig as Shane Extorgator share and Emmert. Sir Kickbrunta and son Corcaigh. Nive again down Echer Lesson kick Sersa. Ain't down Echer Rator Mahanish Conkainte. I guess by Jordan Kisan for Aibhistín the Staic. And Court the boy. Nochte and son Jordan. Peile ook gemacht Conall Shaw hey Hogant a Conall O'Hanlon Breise guarded lesh Erin Chashin and Narta Ciceanna Éirice Stachanson Garin Sheehy Nashka Conall Tour team player Conall Spas Craobhacha on shoulder session Harris Trasnon in Shanober Craobhacha Nirev and Chriachson Toshte Gama Ige Conall Martin Camacha beg on like said them he garage Nagel inish. But this was fan of Tablina. I guess Dianta Gaman son I guess a nat lady and son again Oisin Mansell a chowle shagoni past live shoulder Stachan son again. I guess the Ciarraí I guess will Desha Cassana avoid the big Mansell Creachan their body. I should chastna I guess Peile had the cat to get fine to Hogan. The Nillinson gate Gama Akimi the son Covil and right over the rog will the number Kosh came on the tokens on the stick. Peile had the cat to get Mansell Shini Hola Harsh Trasnon. It ain't Páirc Sarah get Ciarraí. Tóga shot shot tapping mar nach latter a hain. Stedan chle a chuig no makile. I guess big sheikh drama tool and so stick again. A bark Aibhistín the Staic. I guess I shouldn't short the Harris Trasnon on Sunday get Cian McMahon. It's gonna score a one in ish. I can out and score a smoke Peile at a rhyme shoe and Bodge Sunday in the four net. Shag is Conall Hanlon. The Tráchtaireacht and son. The Cademar for on Heimer and Sunday get Conall Hanlon. Shag is Takenach, Stachanson, a talk here on McCarthy. Fair fun in the clash. I guess Shell of Fear Tachtoch. I guess I bought you guess the Corcaigh, I bought you Nash get Ciarraí in ish. So Lane Ragrakuson, Morris O'Conall. Carrer Cougar team player Varus and son. Hishin Schulte Stachan Sagas in ish how Deshkor all the get Ciarraí. Achan Tunnadi and son a Honig Stach Lewis Darrella, Darrow Sullivan, Straka on the Talloon. Toske Ciarraí in Offalane, Ko Le Body Gadisa. Mo Sheikh Ninchat Corum, a so stick big on Breshagan, Denio with the Tav. I guess Mo Sheikh Ninchat Corum, Chason, big Comortis kicking the Saragan. They score all it. Get Ciarraí. Mesha Dobleton Barnes and Laidu. Laidu go half feint to Vafasul Gamachi. Shin shot the Harris Trasnon. I guess in Ishkana half feint. It in the course in the so. The Corcaigh Hunkeen. I guess point Elefachta O'Hick Sarenson. I get Cian McMahon. Farroki Kilorne. Son, Ross Richie get Shane Kingston. I guess Rachla Craobhacha get Shane Kingston. He leaned out for son Margrifsha. Douglas Lehamona Corcaigh. They Saran Chikacha out for Limnoch and count as far or a son. I guess attack Stach and son. In art for Sean Doe or Ballan Cholig.
So machchan is Joe Lorna Páirc céhú ag selle ver seo. Sin titte sísan son agus ha fachta gas na Corcaigh agus tai cronin about the son. Corcaigh is agus pe sé dain téirechas ach sin sár chosint an son. Son go bé James Nagel a ví son here bí berta hos a Corcaigh timpled agus ha fósil an Untitled Immertin sporáideach an son an tógánach Ciarraí is agus kick sér eile brunta Ciarraí. Spegar chosantóirí Corcaigh bheith cuaramach. Socha go meisiad sásta an séirchic a géile son. Tá geá cheann díanach chur a haris a trasnán an sa. I get Cian Mumhan. And Ionad sé álaigh leis an iarracht sa. Tá méidir nó mar sin amach ó bháide Corcaigh lena dasó iarracht mór mílte chuig siúd an tíúd ar chicinní a chéile seolta haris a trasnán agus le gáinómat ledal sáiste go dráilí ní leach an barna slú idir na fórna tífuinte diagan is get Ciarraí for na háte. Hema héní agus na Corcaigh cé leis a bheith an spáin sa. Nú a méid an breise a gin an sa dráilí agus is anmh gomín mórrán idir na fórne. I géan rád gomín se a gimmert agus selle ver a gaid fiar táchtachan son agus dianta go maithan son I géan tonadí seán deor. Lú réiteoir chun an chaid san na Aibhisteach as tónim is cíimiid a son blin a deimiróí Ciarraí sínte. Crampí carascóibh. Agus is sólinn go bé fear an chusláán a géir éis sé Thomas O'Donnell. Session catchisteach an sa inis agus ha fachtan son a get dór. Siaran son chofada le Tommy Walsh an báisteach an is a titaman sa a Páirc Aibhistín the Staic. Tommy Walsh a trau leis a gcónaí a dulchan cín brúachar Tommy tense siar leis a chaid. Chofada le na captain ó Nash. Ciarán McCarthy. Siar a héinsead leis. Anis chofada le Aaron Sheehy. Aaron Sheehy, cín se ná léin in éachar timpplair Fintan Finner. Mark Leathcheannais Finner ach leanaín Ciarraí. Ciarán McCarthy inis brúachar Ciarán na seanses go nóbrigh a passan amach bhfuil discóráil an tóga Corcaigh agus é sin builtige lena chitóig bhfuil sí sin seolta haris a trasnán deis cailte an son aige Corcaigh agus nadidir bé Seán Dóra thug fensbrook about the son. Cíimiad a sáhanis déir an chlog an sáilinn istigir a Páirc ná for leach 10 second fáca be me fiochan déir a bert muir taobhlína go dtí go nárdó sead an chlár in neosig dún céiméid neomatíad a an breise in riofar a sáistig a Páirc Aibhistín the Staic. Well, galóir ama an sa a déir a muir cúil agus chuig nómat an breise le nimmert an sa istig a Páirc Aibhistín the Staic mar sin galóir ama ge Ciarraí an pointe son a raimsú nó galóir ama ge Corcaigh pointe eile raimsú chun iad a chur gá pointe chun cín agus an nuas a Garrón sa rugby cáilte sí seo agus tíireach agus í sin tite an sunnaistig bhí deis úntach a ge Jordan Ciceanna an báide cinúnach a raimsú dus na Corcaigh ach lagíarach cat an son gamliscíal ní hé Jordan Ciceanna ach Ciarán McCarthy ví sé léh an bhfuil mí cheart Jordan Ciceanna gan dáta gimmar a Ciarraí ach deis úntach an son aige Ciarán McCarthy ach é sin imethe ar fóraí agus inis seachún Ciarraí pointe bháin idir na fórna gcónaí an sáiste go Páirc Aibhistín the Staic. Seachún inis Cilín O'Donoghue. Cos céim na tócan san aige Ciarraí níl a deir réiteoir leanna ráig agus hí seo feachtar naisnis aige Evans a bhfuil chu réiteoir a rágra rial an bhuntá seo nimmartige agus seachún inis deis aige Cian Mumhan. Is má churann sé seo haris a trasnán beag tínómatí fósta dul fuilech am a fácan sáistig a Páirc Aibhistín the Staic. Bhí barna do chuig faointe idir na fórne nuair a fuair Conall Hanlon an pointe sod bhfuil tí sin seolta haris a trasnán is le lucht leanta Ciarraí an son agus an panel tuis mathirí leis na leadnógan sa agus inis hána fórna chorm.
Henna héniag agus na cuairteoirí Corcaigh, cheir faointe diaag ag Ciarraí, dinnim seach go Chino mat fácan so da an breise, me he fada leis tá Callum Dungan amach a Joe Lorna Páirc, selle ver a gaid chótáchtach an sainis, agus fachta ag Corcaigh, ó nationis a dul leis an únsaí, pas láimh a seolta seachan son ag Chofhada le Ciarán McCarthy. Bhí deisir bháid ag Ciarán McCarthy bhfuil chalíos déanta Ciarán cai sé bheith cuaramach go leor do chosantóirí Ciarraí timpeall. Is san tainte siar leis ó nationis. Deis so Craobhacha McCarthy. Bhí deisige bháid in níos slua chuir sé sin fóríl agus an níocht san na meir fóríl. Marsin na fórna fós cothram an istigh a dráilí. Agus Raig Sean Broderick. Right, I got it in Joe Jordan Casan, Dianta Gaman, son of get Jordan. I guess on your Ciarraí on Pointe Kinunach, on Pointe Wagon Clahan Sinish, on board dear on son of Jordan, Trapping on Hayden Son Shiggish. I guess how Dish to score all the get Ciarraí. I guess the other Dolchan Keen. I guess Leno Horan, half Warsha and she kicks there down off the Ciarraí on violent score. Buachach fachta an Sinish again, Cian McMahon, Peter last year so Class Ogoni, Irish Ciarraí on Keen, Hook Pointe Diagar Clara Scoracason, Hena Hania Gaga Corcaigh, and Kickamach Token son of Shell of Buete, again Aaron Sheehy, son Achash Kailtarishiga, Agus in his Shachun Ciarraí, Galora Makonish, Kadiana Shadlesh Hide about the so. Just score all against the Ciarraí agus ge ferchasláán ghiire a chuig iirecht an son le Maras ó Conall fóríl marsin an bearn na slúid in na fórne tá nómad fós fácan soistigh a Páirc Aibhistín the Staic Callum Dungan in is leis a kick amach ach fiachar neart na gaithe ledna agus an chaidsan agus í sin beidir gan ré ach fiachar seo inis an tunnadí Sean Dora honnig isteach níos luha. Chofhada le Colin Walsh, Colin Cún gomahan sa dara le. Chofhada le nochol cahar Tommy Walsh a chow leis. Calís buite an son agus serchic. Calís gan na scial dianta Tommy Walsh. Serchic buite ge. Ach ní bheith kick so iasca ledna agus beidir go bhí seo an kick dearnach don gluthe. Cíimi de son cárta buí nachtathe. Cheann de himiróí Ciarraí agus is tónim go bé Jack McElligott. Fairlis túhaile bautas agus deis scórála an so inis. I get Corcaigh agus Ciarán McCarthy. Ach ní róiasca a bheith sé seo, mar go bhfuil an réasan in na chuine. Ach dinnim seach se nílach 10 second fácéid a glógus so inis. Caithe se tút fé, caithe se scór a gaimsú, má hen se seo thar sa trasnáin. Big an breise an so istigh a gcuin. I drálíach I me garid le so inis agus bhfuil fachta ar naisige de scórálach cehar de chosantóirí Ciarraí a seo fiar dechar inis Aaron Sheehy in dhéana sé siúd le chuhéin sin buaite Aaron sin seolta thar sa trasnáin I gin tunnadaí agus an cuméid go méid an breise le nimmerton sothach sig a gin a Páirc Aibhistín the Staic agus sin nimmert fáinne chós na Corcaigh pointed an Scot an son istigh a get Aaron Sheehy agus an kickamach de Ciarraí an séad for an adógar deire diant for an breise a bheith a gin an so istigh a drálí agus a creadúnt an dá idir an so cad é mar chamórtas a há an so istigh mar sin denómat an taobh le nimmert an so istigh a Páirc Aibhistín the Staic chuig fointe diaag ige Ciarraí hena dóig ige Corcaigh túair sé deis eile rumsa díobse Ráilib fe comórtas úntach aha áreachtáil I get orthe an chréibh sa Electric Ireland agus tá sé san a lorg de Henry Núcháin de mirióí óga Mionúr na tíirisa a bhí a cabhrómach le linn an níon chhlasáil a bhí a gcuin is scandát na srianta COVID a bhí arsúl mar sin má ainigh sé éon na miriór a há an rád na Mionúr sé libh go dtíon Sividirlín www.electricireland.ie/Chunkeen Minor Award go se an tólas ar fadan so be míad na harnáis le an breise go garid an scór an so glán ama Ciarraí chuig fointe diaag Corcaigh hena dóíag.
Fáilteover national sin tús a chur le ann breise an Staic a Páirc Aibhistín de Staic agus má bhíonn an nimmert chomá chéanna is a bhíse le linn a gná ama beag cad é mar chluthe an a gcuin. Hen a dó dhéag ag na cuairteoirí Corcaigh an báide luas a dar le ge Conall Hanlon hí chuig faointear na fórne nóir ghaimte sé an báide san ach fíoch go raibh mar sochar i gceist na Ciarraí agus Craobhacha ábalta Tráchtaireacht sochlathe ach mórach an puinte san a fuór Aaron Sheehy an tunnadaí ó Douglas a tháinig isteach san chun na fórne a chur músas an sa mar sin déineomat an taobh na cinéalacha dul an olcas an sáiste go dráilí bhí sé báisteach an san fad is bhí an dá ar an istig prapáil don an bresin sagus níos an chaid san catanáde cé bhuaigh sellibhar seo déanta go maithan san ag Cilíon Borc is cíl leis an gaidan sáis agus seo chun Ciarraí dul ar an ónsaí agus sé a strachanta san ar gansaí Cilíon Dáhar Ciarraí is a dul chun cín beise annaíachar scór na ghaimsún sa Corcaigh leis na Corcaigh an i gcéad le don an breise sin buailte machchan san nach léite go maihan san a Cailán ó Conall ar 9 séir scuilinn sé leis a gad san dul seach scuilinn sé leis preaba bhfuil deis an tug Ciarraí ar scór a chad san diaach sé dul an náid agus beag chosantóirí Corcaigh breásásta gur amach a Jo tá bliain a chuig an chaide báta san seo chunin is Seán Dóir agus is tólim go bé Keith Evans a chuir sin Harris an tá bliaine an dát Keith a gimlíon nach chud chaide de chiile Ciarraí an Lóndraigh seo chunin is ón neas captain na fórne agus bí siúrálta Mig na himiróí sa tráchta go má ní héonjó ce an breise gimmart agus can taí bheith go tar an chluithe gimmart ach go háirithe Craobhacha sin seolta stachan san inis get Daniel Kelly agus kicks géiltin san ag chosantóirí Ciarraí agus seo inis amach le Ciarán McCarthaigh an Ciarán McCarthy fear fánathe na claise agus deise ige siúd inis na Corcaigh go chur chun cín agus bhfuil sí sin buailte go maithaige tá í sin seolta Harris a trasnán agus déanta go maithaige McCarthy an báta san mar sin an dáscóir dearnach don gluthe fachta gas na Corcaigh cic amach garad tóca cho fada le cían ó Donoghue Bhí Ciarraí is díarigh sellibh mead ar i gadsa mar tá an ghaas an láidir tá se an ghála cartan sáiste inis sin buailte amach ige cho fada le Jack McGilligan siar cho fada le Darragh Callahan se chunin is Cillian Borc pas láimh únta chun san isteach go dtí Keith Evans mó díreach á úsáide ige Keith Evans sin is seach sa spás cum ar go mthaige líróide rásan díanaigh maras ó Conall díargaí cheimad isteach ní raibh an tá le maras a báta san cic taobh lína tóca go tappa ige Corcaigh agus sellibh is ar a gaiid feachta ige Fergal Walsh Corcaigh chun cín a gcónaí sa chluasa Sean Brady teachta amach leis cho fada le Fintan Finner sellibh na caide fáilte ige Fintan agus seo chun Ciarraí seach bí siúrálta go méid cic sé bruntan sa Aaron Sheehy teachta amach a réiteoir dul chun cainte le Aaron go siúd a fuair an puinte cinúnach ag deide chun ama Nuair chuig na Ciarraí chun cín agus son go bné chéadú chuig Ciarraí chun cín sa chluthe ach cíimiad inis beag crampaí chorasas na himiróí ní bhacha an lochta chuir sin go bhfuil an imirt díon go agus cruaigh go maihan san agus ní bhafasú le na bhallairt nuair a chasan Ciarraí Corcaigh le chéile ar fort na himire Neadar cé go díreach a síntan san de Ciarraí agus bé cían ó Donoghue fearna muir chahar sa bhína san híos na nisceart Ciarraí Cailán ó Conall inis Pasa seach sa spása san agus déanta go maith ige Ciarraí san a dul ar an ónsaí bhfuil deis scórála
an socha agus é sin builtin san ag Evans ach ní chasa sí sin isteach agus is fóríle hen an íireachtan. Beidir is an godug sé sin teordí bheith go bailí fiochan ar a gluthe cécho láidir há roiinsa a Páirc Aibhistín de Staic. Leis tíd an chiad lead an brisin sa. Agus neidir an ribh Comórtas Ciceanna Éirice a gcuin fós ní ribh ach go háirid a Craobhacha Mionúr na mún im líana ní dólan gráidir nach le Craobhacha eile. Díatach gúla mí cheart. Ribh chluicheann san a gé galibh huas a gúga connacht beidir Craobhacha ach ní félim cuine bhar a gart. Is Comórtas fé fethe gam leis céal gan dáta an Ciceanna séisiún deir seachtainna sa gon beodíomh TG Cahar idir átha clia agus a galibh ach leanúnta raig leis an imirt an sáinis agus sin imirt bhainsan ó Cian agus Cianna tútfans beag lenach chetóig sin sár obair an son ag Cian Mumhan cad é mar darí le immer sé sin do Ciarraí agus tá sé téis an form san na hútaisteach leis an sasa darí le puint eile do fear chrócaí chiláirne na fórna cóthra me an bhóta bháin eile cheanóma go le ledal go deire an chiad lead a an breise an síhíín sa na sellh na caiide buirte ge siúd siar go na cheaptéan ó neis drohíireachta ón agus teanta go maithan sanna ge Caroline ó Conall pas láimh seolta amach a ge siúd sellh ar a gaiid fachta neis ge Caroline ráid sé neis a ríis go dara ó Callahan inis Ciarraí a dearag a táma bheilt agus ní bha fáúla álaigh mar go bhfuil an réis a choláidir stig a Páirc Aibhistín de Staic a chinis se chunt for an riachta an núnsaí Cian ó Donoghue a hen Cian leis chofada le Keith Evans chofada le Caroline ó Conall Ciarraí inis immer bra tóiste immer bra fáineice siar go dara ó Callahan pas láimh a chofada le Joey Nagel, sellh na cadige Ciarraí Armin Heinrich amach a ríis go Joey Ciarraí bra sásta mar a bhís rá sellh ich mead ar an chaid an dearag an táma bheilt a há sé a dulchan cín bhfuil an go cos céimna tóca an son níl a dear roiiteir mar go dargaíoch siar gansaí an son agus neidir céhé go díireach an son a bhí dul ar an únsaí ach cic séir a bheith ann de Ciarraí agus is sólim go nochtaigh an réiteir cárta buí an son ar fintan finner ach sé ó sin mansileríis céile bhacha tamáint chun cín de Ciarraí imirt inspiráideach an son I get an captain ach a réiteir an áibh se sáta leis an cic séir san go dóg for a ríise Shane Bastable tháinig isteach an son Joe deire an tarna le fear Aibhistín de Staic beag taithí bhacha cos anna go bheith imirt ar a bord sa Seachún inis Ciarraí agus sé ní raibh an darrá gan réiteir an son sin imirt sáirchealmhar an son ó Darrá Sullivan fear cnoc na haglaise agus é meach an caint an son le Seán Dór bháináil déarnach fachta ge Seán má dhélann sé chalí sé le bísúráilta go nocht for cháirteir ach nis deiscórála eile ge Ciarraí a chamarála bhledna há réis an láidir ní bheith sé seo éasca sin builte lena chetóig an san isteach ach fiachar sin cócht na gaotha léirithe ríis bheisi ar a gad san chas sé ábhrín ar dhéisi an scóir mar a bhí mar sin pointan taobh fachtacha ó túsansa an chiad leat de an breise an cic amach tóca ge Callum Dungan Corcaigh inis sé dearag an chaid san a robriú suas na Páirce Ráis sé teastan sa inis spása ge Tammy Walsh ní go Tammy a raisi ach go Liam McCarthy brú achar Liam ach dianta go maithe ge Liam an san an pas chorhaige chofada le Aaron Sheehy Cléthe má imirig Aaron ó tháinig seach an Páirc ní léon dát faoi san annach an óchan san amó Tammy Walsh sin is sellh na caidí ge siúd agus teastan na Páirce hen sé leis an kick pass san Díar Seán na himire a ghearún san Sean Brady teá leis a gcónaí fear bailach ar bháin Réis an choláidir big scór eile tasáid ó Corcaigh agus thiacha Ciarraí se réiteir a dulchan cainte le ceann de himireoirí Ciarraí Scíimi de sahanni se fear fuór an cárta buí an son fintan finner Scé á take seach ach Conor Hanlon
sé canar a fuór an báide luas darna ledas na Corcaigh ag sé díreach sé teachta ó mínse an das í wat siúd tút fesin agus Beis sé dacad beidir im roir a bhí site síos an sunna cúpla neomata nuas ach fós éin himar se go a gan ná ama díreach takeach an Páirc a ríis canar ó Hanlon fear kill na malach bhfuil sé sin seolta thar sé trasnánaige a leadna sin skill úntach an son ó chanar agus Corcaigh go methe chun cían inis. Fe second no mar sin le dul sa chéad lead an breise an kick amach áthógann te Sean Broderick be sé seo tasáitó Ciarraí be sé de deargan táma bhil James Nagelin is gan éon dain echar James Raid sé sin siar go ní máideoir ní raid sé siar go Conall ó Conall fear lár Páirc Ciarraí hena seoríis go James Nagel James a rathe teastan na Páirc inis gan éon brú á chuir go tosa Corcaigh Didn't semach go méid scóir le tasáitó Corcaigh leis a ghaisa Tá míidir sig an breise. Ní le an chlár ard a heidir da bheith agus kick sér buatige Ciarraí. Siar leat a deir a réitóir. Is cí míidir sa crampa cras. Da cheann da imiróí Ciarraí an son. Seach an fecin éachar idir na fórnan sa bhíon barnas an do chuig faoin teann ag tús an dara le ach dimar Ciarraí go má siar inis go Joey Nagel. Chastan na Páirc caiise a bheith cuaramach sa Ciarraí sin gramúd an scahan son I g Armin Heinrich bheas is héon greibh an chaid caiiltige ach se chun Ciarraí inis I me sé san ábalta na scóir na choir músás rimis deire an chiad le an sa do an breise seo chuúníad Ciarraí maras ó Conall inis go leor an gaiid feici ag siúd ó tháinig sé seach ar a Páirc Keith Evans siar a hen Keith Ní bheith sé ábalta chaid san íola thar sin trasnán ó náta Jack McGilligan siar chofada níos le Dara O'Sullivan Dara O'Sullivan sellh buitena se get Dara bhí sé sin dain séireach ach teach chuún inis Ciarraí Colin ó Conall le dul chun cín. Túr timppel an son agus kick séir brunta Ciarraí an so agus dis scórála agus lim semach go bhí sin taction dear an chiimiid don ghiad lead an breise agus be ó sin mantal an í hí sa fictúre crampa choras da ó sin Captain na fórnas be Ciarraí súil go me sé siúd ábalta Fnacht ar a Páirc imiróir fíor táchtach a sin buailte thar sé trasnán an bhóta bháin Ellinson I g Cian McMahon agus sin seolta thar sé trasnán aige an fadóg Sétinson I g an réiteoir fearcúnta an chláir Chris Maguire agus fioch ag deire an chiad lead a anbreise níl faciidir na fórne ach bhí cúrna gaithe gas na Corcaigh ní dólam sanis go méid na himimeóirí fágad na Páirc go me sé gastrú agus a mallatú timppel sin díireach agus tasnóí de sa leis an dara le ach má héan na réitóir an adóg ag deire an dara le tá anbreise beag commórtas Ciceanna Éirice gin an sa Páirc Aibhistín de Staic beidir nach í sin an slí chun cluthe a bhuachtint nó a chailúnt ach sé san na réalacha hagan im líana Cad é mar chuimhlinn tiidir an dá idir an sa cad é mar chluthe. Ní sé a géile idir dat órlach dá chéile, bulí cruaig a dul seach, scór na crua ágáid, scór na maithe, scór na olca, agus docha na foléin, níl héir a dánas scór olc. Ach mar a hasan rodíon sáinne 7 diag ag for na háte, hé an na 4 diag ag Corcaigh, cé a cháileoig do chluthe canis, Peile Mionúr na mún na mbliana sa. Be sé sin gandát siúl an son an tatain se chuún neidir fós cá me sé siúl buatóirí an chléasa ó íochant le buatóirí an chluthe Leathcheannais eile be sé sin siúla máireach chunta an chláir gandát á íochant le limnach ach tuair sé deis domsa leis ráile fé commórtas úntach atá áreachtáil I g Electric Ireland a láthar na huire agus sé sin chun ahananta a thuirta imimeóróg a bhí I gimmert an rád na minúr am líana éna thugcáir le linn an díon chhlasáil dearnach a bhí againn mar sin má aithnig sé a réon na minúr má ceapan sib se bhfuil an tahananta san
bhfuil an tan gan scéal go leor an tananta san téir go dtí an Idirlín www.electricireland.stad.ie/chancín miners a bhfuil gom an lú chlascail mar le linn an díon glasáil dear nach bhí se nútáil ar fad chluí iscint na hain deir seachtainna agus go díal ar fad go bhfuil na comórtais seo a dul chancín ní chaidir sibh amach ar an taction sa ar lehanana YouTube Sport TG car mar go méid forward na chluí a gin díomh. Substitution on the committee. Number 18, Samuel Callan of Ciceanna Éirice, replaces number 7, Sean Brady. Seas cíimi de san ahrú eile deantacha Corcaigh Séamí Ó Callaghan. Leathcheannais agus hesin a techt chun Páirc ná Sean Brady, chluitheama imar aige Sean, fear baile Garbháin. Se. Speaking Bert Bannisteoir a rá leis an dá ar an na hain in na bhirtasa. Go dead an chluithe. Chris Maguire mar sin olah chun tús a chur leis an dara lead an breise an soiste go Páirc Aibhistín de Staic. Corcaigh hé an na Ciarraí 7 pointe diaag ige Ciarraí a sin caite stachan san agus a buite ige Cillian Burke. Cillian Burke díreach mar ionse sa chiad téifse don giad lead an breise a teabhar leis a gcónaí. Sellad na caide fachtar nasin is ige Cillian. Will deis an sa ige Ciarraí scór a ghaimsú. Immer tóiste watha san inis Conall ó Conall le Lord an gaide sa. Stig sa lár agus a fachta ige Conall ó sin Mansell is sa má chin seada ach chunas ná chuidir an chaid san amach go ó sin Mansell ach dianta go mahan san ige Ionad agus seachún inis Corcaigh ar an preún sí. A sin builte stachan sa inis me cartaí a túd fence beag a sin builte stachan san ige ach níl an feid ige níl an crunas ige is seach a lá an báideoir an san Sean Broderick agus seachún Ciarraí inis ó sin Mansell immer thialmhar ó sin agus an chaid san builte chun cín ige chomhfada le Cillian Burke inis agus é sin builte siar ige chomhfada le Keith Evans a teabhar leis an gasas sí seo isteachta Keith ní an ige builte le chetóg í sinna methe ar fóríl agus son go méid brise beag an sa inis mar cím go bhfuil ó sin Mansell sínte an sa. Agus bh me sé ábalta leanún te raid crampa crashtó sin an san le cúpla nómant san nuas agus bheach sé mar mór chailúntan san do ar an Ciarraí chluichead an sco imar thuige ach lean raid go déir réitóir agus se leat leis an cicamach a chealam agus sin go díreach aon an calam a Joe Sean Dad ach Cillian Burke dianta go maithe ige hon seisteach ach dianta níos a bhar fós ige Sean Dad agus birthday miróí Ciarraí stracha ar siúd agus birthday miróí Ciarraí sínte an san Cillian Burke agus ó sin Mansell crampa carasa is an dá imiróir ach se chun Corcaigh inis agus iad san a lorg don scór buachtach me cartaí inis spás cruthaige me cartaí siar a héin se a bautasa chomhfada le Ty Cronin chomhfada le Aaron Sheehy siar inis chomhfada an san le Daniel Kelly agus bhfuil Calais Gailton san tá a deir réitóid agus a meach an caintan san agus cárta buí nachtathe an son ar Ty Cronin fearnaibh cholam Joey Nagel inis shelf na cadig e siúd cad a mehan sa cháineomach le fuíle chama fácan sa
an báiseach a titim. Nart na gaithe laida ábhrínig go tús. An dar lehan agus í sin builte fadan son nach a réitóir ará, bhfuil immer chalíiseach déanta an son, agus gníomh chalíiseach gam le scéal déanta Cillian Burke. Substitution on the Kerry team. Number 21, Mark Manning of this ball, replaces number 20, Shane Baston. Cíimiad is áhanna Shane Baston hon sé sin na seachsa dar le, ach sé fearr lis deargáin ó lis bóil, Marco Manín. A siú takeach an Páirc. Agus bé siúd a gheoig an scór buachach do Ciarraí. Sin mómach gomach glór le cluis timpeall froiste lis bóil dá an aimseoch Mark an pointe cinúnach agus an pointe buachach. Cíimiad is áhanis. Teachtamach do Corcaigh tá idir féhéan taid crónin. Ca méichin tú céad take seachan na háit na hairtha á dhéanamh go tup tapig an soistigh a Páirc Aibhistín the Staic le ófar leis an immert ó sin mansalnis leis an puck séir go Ciarraí a sin builte steach an sunnaige a réitóir ará go raibh sunk sa drám fachta an sunnaige Cillian Burke agus cad é mar chluá immerige Cillian. Fear bailin bhuiilin cosláán na maine san lunhaí Ciarraí láid. Nadidir raibh sé sin ar fuair an buachach na scoile bhfuil corndún lód an chiadúir an urig. Úsach am líana gimríoch an chluiche canis san nach a get hús na blianach teasan na Páirc. A hen Ciarraí leis sin agus sellh na cadicha san inis. Agus é sin builtige Jordan Ciceanna bhfuil sí sin seolta ar se trasnánaige. Tá wachail agus inis tá fuair na háirtí Ciarraí meithe chun cín. 8 pointe diaag ar chlár a scóracha san. Héanna ceithre diaag a Corcaigh. Pointe idir na fórne. An báiseach a titim a sáistigh a drálaí an réitóir a dulchan cainte leis na himimeóirí. Sucr sí sa ledan na deir se leo. Agus lean ó sé raigan is leis sin cicamach ó Callum Dungan. Callum a dul fada leis. A sin builte mach an sunnach stólan gribh Seán Dad chun sellh bhachtan de a gaide sun. Ach go muine chohanú bé Colin Walsh bhí dul i Jonah Caddy. Nadidir cé go díireach ach an kick séir buitige Ciarraí. Agus ceann de himimeóirí Ciarraí síntan sun ní bheith éon dahan sun. Idir lechúlaí lár Armin Heinrich. Haidí an áideach hiach go bhfuil seachún Ciarraí is Keith Evans golóir an gaid feici é siúdach an áama agus an am breise. Ciarraí is cumad sellh ar a chaid cnad na bheití setan na há chun cínansa agus gan ach cheirnómacha le ledal sa dar chéh se dar le da breise an sa a Páirc Aibhistín the Staic. Ciarraí is se dul ar an únsaí. Thomas O'Donnell sellh na cadi é siúd ach an imecha cos céim na tóca é siúd agus puck séir a bheith an do Corcaigh túraigh an réitóir an líróid san chun cín mar an náscail. Thomas O'Connell leis na Corcaigh séir kick tappa go hógant agus teasan na Páirc an so go Fergal Walsh gan éine timpeall ar Fergal a scuid sé leis an chaid san spreaga chimad sé stige ach ó sin mansil in na rúiseacht agus bás na Páirc in is ó sin mansil a siúd a teabhar leis chun cín agus an kick pass Schultz san na seachaige chomhfada le Darragh O'Sullivan a teabhar leis a siúd stracha chun na talún agus discórála úntach an soige Ciarraí agus tháinig sé sin ar fad ón puck ar ón kick séir bhí seoltamach a Joe Fergal Walsh scuid sé leis an chaid preba ní a bhéon rága scuid leis a gaid san preba Har sé cheann na chuise céile bhí an rúiseacht ach captéin Ciarraí crampa crasta ó sin mansil ach an éirid san obair déanta agus an ráit ébre hágan tógánach mar a dútlib sé bhuaig gradam lecht na himara a gluthe canis Mionúr Ciarraí am líana cé go bíad Ciarraí hir a fuair an ceanna séir ar furin le sé na Brandán ach discóráil an saoine ige Ciarraí bhfuil sí sin hó seolta har se trasnáin wachail Darragh O'Sullivan an son fear cnoc na haglaise agus inis an bearna san miad amach go rá fointe cór na gaithe le Ciarraí na héanrad a titim a bhábhar na Ciarraí an sa an am breise a sin builte fada Seán Dad fenna bhun ach fenna bhun ar ítá ó sin mansil agus Callísan son géaltige Seán Dad deir Tor gemerse seach Jaim láimh an son ó sin mansil agus kick séir bheith an de Ciarraí Cillian Burke buil na caide san chun cín agus Maras O'Connell aimseige Maras ar neisce Cillian a teabhar leis a gcónaí agus Seán Dad á seacha san chun na talún Raigur réitóir chun cainte leis Seán Dad nachta sé cártair sé siúráilta gá son ach be Ciarraí breá sásta leis mar be
a diarrig Corcaigh na secondí breise ar a glog san a níl atara inis agus áit so chluthe canis ach ráneomad agus ceachnóig an na Corcaigh le cethir diaag ar a borc an darará san na generator a carta dubh an nochta an son Seán dad a fear a tháinig chun Páirc an son fear bhaile an cholaigh agus í sin seolta aris an trasnáin I gé Ciarraí agus I gé Dara Sullivan agus sulla sa léidir na fórne an sáisig a Páirc Aibhistín the Staic 20 pointe gé for na hátaí Ciarraí he an na cethirdiaag a gé Corcaigh báid siúrálta tastáid os na Corcaigh sellh na caiide buirtecha san an butha lár na Páirce agus a gé Colin Walsh an puc séir tócha go tappaigh a gé siúd a Ciarraí I diarrig sellh na caiide buirteach a cha gé Corcaigh inis Tommy Walsh a teabhar leis chun cín Chalís déantar Tommy de réitóireach leanaraigh rial a bhantáiste á nimmarta gé siargad Tommy Walsh pasláibh a seolta gé siúd a gé ó neis a chaintsead an chaid chunas ná reise na Joe botún na son ó cheapta an Corcaigh agus amach leis a chaid a hagan Jordan Casan de Ciarraí Pass Schultz Shachantáin is sellh na caiide gé Ciarraí Maras O'Conall gan éon dahan echar a Maras cumada sé sellh ar a gaid an gaiile sé sellh ar a gaid ní annig mar tá kick séir buite gé Maras O'Conall agus hiachan doran orda gé mar tuigann sé siúd cécho táchtachas háise an kick séir sa agus an bhfuil Ross na Corcaigh ritin sa a Páirc Aibhistín the Staic an báiseach a titim kick séir brunta Ciarraí deisinis a gé Dara ó Sullivan an Scon Barna viadúmach go chéir a faointe agus ní dólam sa go gur sé an iarcht sa mú beidir gúla a chur má lacht an Tráchtaireacht le a chitóig bhfuil cuman a maithas ar sin cloisiid tú Peile Mionúr Ciarraí an san sa seastáin na bécaigh agus caithe go bhí sin an scór cinúnach inis báide sa pointe tásáitas na Corcaigh din seach náfuilach 10 second fácan sa dara leat a an breise í sin builte fad an san ag Callum Dungan gam leis céal na Corcaigh inis a dul ar an núnsaí Ciarán na cartaí sellh na caiide gé siúd pas glóte seoltamach a gé siúd an san chofada le Daniel Kelly spás a gé Daniel cad a dhéana sé leis sin agus is tólann go bheith ráneomata an breise nimrófií an sáisteigh deis na fós a gas na Corcaigh í sin seoltaisteach go imil na Carnóige cá dite go chaid deis a cá bháide gé Colin Walsh an san chalís déanta ar chalinn chéic séir brunta caiigh na Ciarraí re siar ar a líne mar is tólam sa go méid báide tásáitas na Corcaigh ach ní ha chuig an chaid san haris an líne amach cicta a 5 méadar bheith andas na Corcaigh agus cad a dhéana sé leis seo is tólam sa go nuair an san go mbeadh ráneomata an breise Richard Sullivan fear baile núsin is teachtamach an í seo thógant roiith sé garid an san léthe chomhfada le Liam McCarthy níor bhéin timpplair Liam ach seolda sé seo seach imil na Carnóige cá dit sí seo be sé seo fíordain téireach Corcaigh sellh na caiide san ach sin sá chosa dige Ciarraí agus hiachar lead nógan ó riachta iad é déanamh céilú ar cinan ó réitóirin san mar tása go san inis go bíad san a bheith cáilethe do chluthe canis Mionúr Peile na bliana sa be sí sin ar siúl dé mórte chuún neidir fós cá me sí ar siúl ach cuman a maithas ar Ciarraí inis sellh na caiide san an bháiseach a titim a Páirc Aibhistín the Staic an faointas fethe gé buachlín ó riachta he an na cethirdiaag a gé buachalí Corcaigh sellh na caiide gé Ciarraí agus a teabhar leis san tá Cillian Burke agus puc séir buirte gé Cillian de Ciarraí Camiscal kick séir buirte gé Cillian de Ciarraí gan an racar an chamáin na sa móide Páirc a cíimiid is an bhfuil na díile teach an Páirce Substitution on the Kerry team. Number 19, Dara Fleming of Legion replaces number 22. Se cíimiid is an chud san dianta gé Maras O'Conall agus sé Dara Fleming ón légiún atá teachta seachta fear chuisteán gireire Corcaigh inis báid agus pointe tásáidmhathe ó meis sé dábtaí a raimsú Daniel Kelly pas seolta gé siúd chomhfada le Tommy Walsh seachún Corcaigh inis sé an bhóta bháin eile Aaron Sheehy fuair sé siúd an pointe a chur na fórna chom ag deire an dara le an sodach an áama deis inis gé Corcaigh iad láric de báid ach beag pointe tásáid leis ach é sin builteisteach Haris a trasnáin agus inis nílach an báide san idir na fórne
Héanna cúgdíag ag Corcaigh, an fointe sethe buachlí na riachta, gáinómat, tríómat an bhreise maransa, an scrílig leis an réiteúr do glóiseach do bháin eile, Sean Broderick, ní léon dáhar Sean leis seo, roiseach ó fadas go bhéidir leis sin, agus í sin buaiteach aige, an adóg dearnach séite an réiteúr an son, Chris Maguire, cad é mar chluthe, cad é mar hispántas aige buachlí ógan na riachta, agus cad é mar chéúra Ionad siad san amó, mí á ceart le buachlí óga Corcaigh, thugadidir taspántas san Craobhacha, ach ní leor son, an scór dearnach an sáistigh an fointas fethe Ciarraí, héanna cúgdíag ag Corcaigh agus solamhága me sibh, chuirme an ólas sibh féin go mórtas san, atá áireachtáil I gceith orthe an chomórtas sa, siad son Electric Ireland agus tá siad son olóric antas thuirta imireoir óg an son a bhí amó Cabhrú le linn an díar glasáil dearnach an son agus má hanig go sé réana imireoig óg a bhí an radan na Mionúr silibh go dtí an Idirlín www.electricireland /Conall Minor Awards an bhar déantaige Ciarraí an sa deire cad é mar chuimhlint cad é mar chomórtas an scór dearnach an sáistigh a Páirc Aibhistín de Staic buachlí na riachta Ciarraí an fointe is fethe na Corcaigh hen a cúgdíag agus hasúlingum go muinehar tainmh as son. Ciceanna Éirice sin seolta Ciceanna Éirice go chomhfada le Conall Hanlon. Conall Hanlon a túd fans beag leis a dasó cumann amachas sin agus nadidir an gluisean sibh an slúachta go Conall. Ina dasó go fuair sin seolta amach deis an sága Corcaigh faointe ibire dó agus sin seolta thras a trasnáin chomhfada le Richard O'Sullivan. Siarnis go Hugh O'Connor iarracht mór mílte cho Hugh O'Connor agus sin pointe don scon son Colin Walsh agus tá imireoirí breise beidir ag Corcaigh an sa Colin Walsh agus tá hocrú féin a túd fence brug agus sin sár pointe son. Big Comórtas kicking na Éirice gannach seachún Corcaigh Nix agus William Shine rá pointe fachtaige William go dtí sa sí san is gwilin tíú pointe fachtaige right. Siar an son chomhfada le Hugh O'Connor sin pas glót an son isteach seoltaige Hugh O'Connor chomhfada le Colin Walsh léirigh sé luasú níos luathe sé léirithe ríise again agus le nach na son sin seolta teasaigs bhfuil bádigus na Corcaigh agus mí á ceart le bheith dul leis a róthar suas na Páirce agus se bhanis ige Ciarraí de scórála agus sin scóróntaach an son ige Ciarraí le Richard O'Sullivan. Seo glóiseach maithós na Corcaigh agus bhfuil deis an sácha bháide agus tá cinnte deiseacha bháide Conall Hanlon an son. Seachún inis ó sin mansa bhfuil freagra cín díarcha ige Ciarraí ar sin agus Cillian Burke teabhar leis an tonadaí an son ach íorch leis agus seachún inis Ciarraí ón mansa le dul chun cín captain na fórne agus snéige díreach an freagraá tásáid agus céile ach fear na gail. Bhí mó Conall le seol na caidisteach an son inis agus bhfuil deis scóráil an sa gas na Corcaigh spás cruthe chas sé slí bháin chas sé slí eile sin pó. Pád méidir nó mar sin amach ó bháide Corcaigh lena dasó géireacht mór mílte chuig siúd an tíúd an bó díireach an san ódearnig treabhaigh an chaidan sa sigis agus tá deisiúntaach scóráil ige Ciarraí agus iad dul chun cín agus lena choran Tóirí Ciarraí a seo fiar dechar inis Aaron Sheehy in iana sé siúd le chuhéin sin buaite ige Aaron sin seolta thras a trasnáin ag an raig leis an immerton sa inis agus sin immert bhainsan ó Cian agus Cianna túd fans beag lenach chitóig sin sár obair an son ige Cianna san na Páirce a hen Ciarraí leis sin agus sellibh na Cadica son inis agus sin buaite ige Jordan Ciceanna bhfuil sí sin seolta thras a trasnáin.